Tere! Mina olen Kristel. Olen väga energiline inimene ja väga aktiivne inimene ja olen kristlane. Enamus inimesi arvab, et ma olen musternäidis sellest, milline üks aktiivne ja väga super-hüper aktiivne kristlane olema peab. Olen korraldanud noortekaid, olen korraldanud piiblipäevi, nüüd tegelen juhtimiskonverentsidega ja aitan vabatahtlikel sotsiaaltööd teha. Lisaks on minu pädevusalas ka teiste julgustamine, tunnen üsna palju piiblit ja olen muidu hästi tubli. Seda ütlevad kõik teised minu kohta. Aga mis ma iseendast arvan? Paralleelselt sellega, kui ma saavutasin oma tubli olemise, olin ma seesmiselt hästi kurb. Ma ei julgenud rääkida teistele oma kahtlustest ja kõhklustest Jumala kohta, sest sellel ei olnud ruumi ja ma pidin olema tubli. Kuni ühel päeval käisin ma gospelkoori laagris ja seal oli mul ülesandeks juhtida teisi, kuidas Jeesusega rääkida, teadmata ise, kuidas see täpselt käib. Ja järsku avastasin, et ma nutan ja nutsin kõikide oma koori alluvate ees ja nad küsisid, mis on. Ja ma pidin endale üllatuseks rääkima midagi, mida ma polnud kellelegi rääkinud üle poole aasta. Nimelt olin ma juba mõnda aega pornograafia sõltuvuses olnud ja kui ma seda ütlesin, ma nutsin, ma tundsin niivõrd suurt häbi kõikide oma koorikaaslaste suhtes ja ma olin täiesti üllatunud ja mõtlesin, Jumal, kuidas sa said mind niimoodi rääkima panna. Aga välja see tuli ja koos sellega ka üks suur vabanemine, sest lõpuks ma ei pidanud enam teesklema, et ma olen see hullult tubli kristlane, kellel on kõik vastused, kes aitab alati kui vaja, kes palvetab alati kui vaja. Nüüd ma sain siiralt öelda, et mul ei ole vastuseid, ma olen nõrk, ma olen abitu ja ma olen sõltuvuses. Selle võime nüüd maha tõmmata, sest pärast jaanuarikuud, kui see toimus, ma ei ole enam sõltuvuses ja see on nagu vabastanud mind üldsegist olema niivõrd aus ja siiras, kui ma vähegi saan, sest ma tean, et kui ma tunnistan üles oma vigu, kui ma tunnistan üles oma patte, siis sellega kaasneb alati üks vabanemine ja sellest reaktsioonist, mis mu koorikaaslased minu suhtes tegid, mis oli äärmiselt toetav ja positiivne ja kõik olid nii rõõmsad, tubli Kristel, sa said vabaks. Ma tahtsin rääkida sellest ka oma sõpradele ja selgus, et üsna paljud minu lähedased kristlastest sõbrad vaevlesid sama asja käes ja nendel olid mingid patte hingel, millest nad ei saanud mitte kellegagi rääkida, sest nad arvasid, et nad on üksinda. Ja see, et mina julgesin rääkida oma nii suurest häbiväärsest sõltuvusest, kui seda on pornograafia, said ka nemad julgust juurde ja julgesid ka nemad rääkida. Ja nüüd juba 9 kuud ma olen üritanud praktiseerida seda, et nii kui ma tunnen, et miskit on kas nõrkust või ma olen jälle kuskil kimbatuses, et ma leian vähemalt ühe inimese, kellele ma räägin. Ja rääkides seda inimestele, tunnistan ma seda üles Jumalale. Ja see on mind vabastanud, teinud kõvasti rõõmsamaks ja ma ei pea enam häbenema seda, kes ma oma toas olen või kes ma olen siis, kui keegi ei näe. Ja see on midagi, mida ma sain teha, sest mul olid eeskujuks teised kristlased, kes enne mind olid selle julguse üles leidnud. Ja ma arvan, et see, et Mallory ja Brian meile kirikusse tulid, on üks Jumala õnnistus ja Jumala juhtimine ja ma loodan, et ka mina saan olla teistele samamoodi õnnistuseks ja Jumala saadikuks nende pattudest vabanemise teel, nagu seda mina sain.